Ndi matshelo. Ndi matsheloni avhuḓi vho Gadisi. Vho vuwa ni Vho Sinyakwe? Ro vuwa Vho Gadisi. Ndandu. Ndi lini kana ndi u thoma lini vha tshi vha mutshinisi wa tshikona tsha Tshidzini? Hei Vho Gadisi, ndi long history ine nda nga yamba. Hetshi tshikona nṋe ndo tshi tshina ndi kha ḓi vha mutukana, ndi kha ḓi tou ambara tsindi. Ri na Vho Malugwane Vho Tshikosi. Vho Tshikosi vha mpfunḓedza uri iwe ndi khou sia ndo u fha hovhu vhugala, u sale naho. U bva zwezwo ndi tshe mutukana u swika ṋamusi ndi mukala, ndi tshi khou ya kha vho ma 80s, ndi kha ḓi vha murangaphanḓa watsho. Okay. Avha mugudisi wavho vha kha ḓi vha hone? Hai, vho tshinyala, ndi kale mukala Vho Tshikosi. Mitavha, ri soko pfa tshipfi hu na mitavha, hu vha khou ambiwa mini? Mutavha wa tshikona ndi ṋanga 52. Ndi uri hezwi dzi ṋanga 52 dzi tou vha na mukomana na muṱuhulu na makhulu u swika u tshipfi ndi mutavha. Ee. Tshikona tshi lidzwa nga mutavha muthihi? A tshi tendi u lila nga mutavha muthihi, mara arali wo dzhenisa na dza mirinyana tshi a lila. Ngori ndi luimbo luthihi, ngori ndi ṋanga 52. Ndi ṋanga 52. Ee. Alright, kha vha ḓo mbudza uri tshi vhe tshikona tsha khwine mitavha i funa u vha i mingana? Mitavha ya vha mivhili tshi vha na luimbo lwa khwine. Mara ya vha mitavha miṋa, mitavha mivhili ya bva nga saithi, mitavha mivhili ya bva nga saithi, ḽi vha ḽikona ḽa luimbo. Ee. Oh. Zwino a vha ḓo nṱalutshedza hafha uri mazika a khou wela kha mitavha? Mazika a wela kha mitavha, ndi vhokhotsi, ri a vhidzwa ndi vhokhotsi. Dzi hedziḽa nanga dzi tou tevhekana u swika hu tshi vha na vhokhotsi. Kha vha ḓo nṱalutshedza kha wanga u pfufhifhadza uri nga u tevhekana hadzo, ndi soko ḓivha uri u kona tongo na iṅwe pfhi mutwilo kana? Hai, mutilo a si madzina adzo ayo. Kha vha ḓo nṱalutshedza madzina. Nanga dzi ri thakhula, dza ri phephera, dza ri tshiaravhe, dza ri nzhingi, dza ri vhevhe, dza ri dangwe. Oh, zwino zika ḽi siho nga ngomu? Zika ḽi to ḽi ndi uri ḽi zika ḽa i pfhi dangwe, hu vha na zika ḽa ḽidangwe. Ee. Na kutilo kwa kudangwana. Ee. Ee. Tshikona nga pfanelo tshi lidzwa nga vhafhio? Tshi lidzwa nga u thoma kha vhatukana u swika kha vhakalaha. Tshikona ndi tsha vhakalaha na vhatukana. Itshi tshi no lidzwa na nga vhasidzana na maḓuvha? Ndi zwithu zwa vhaswa, a tshina, ndi khou tou vha vhudza Vho Gadisi, a tshina mbumbo, ngori musidzana a nga si imise mulenzhe sa nṋe hezwi ndi tshi ri ngori musidzana u vha o ḓipata. Ndi zwone. Ee, zwino tshikona ndi tsha vhanna na vhatukana. Vhuṱhogwa ha tshikona ndi vhufhio? Vhuṱhogwa ha tshikona hezwiḽa zwithu ndi sialala, ndi mmbi ya musanda ine musi kharali hu na muthu o tshinyaho vha tou rilidza khwatha vha ri vhusinyegwe heiḽa nnḓu i khou thuthiwa, tsha ḓa hafha musanda tsha kuvhangana, ri a rwa gulisha ra swika ra thutha nnḓu iḽa ra vhea fhasi, houḽa muthu ra ri kha pfuluwe ngori a ri tsha ha ṱoḓiwi nga vha musanda fhano shangoni. Okay. Oh, ndi khou pfesesa. Ee, zwino hetshi tsho to ṱanganana na zwori ndi tshikona tsha zwifho zwa thathe zwine vhoiwe sa vhagadisini vhaḓuhulu vha thathe vhane ni tou ḓivha zwori ri tshi vhulunga hafha hu vhidzwa tshikona tsha vhulunga muthu, a na muthu ano ṱuwa a mukololo a si ṱuwe nga hetshi tshikona. Na musi a tshi isiwa ngei zwifhoni thathe u isiwa nga tshenetshi tshikona, ngori havha vha hafhanoni Tshidzimu hafha Tshiendulu vha tou swika vha awedzwa. Hezwi maḓuvha awe a tshi swika vha tshi fhukuluwa tshi dovha tsha vha hwala tsha vhaisa hangei thathathe zwifhonini. Ee. Ah, no, ndi khou livhuwa. Ee. Hu na zwiṅwe zwine vha ḓo ḓadzisa nga ha tshikona ri ḓivhevho? Nga ha tshikona zwine nda nga ḓadzisa ndi zwa uri tshikona a tshi lidzwi muḓini wa mulanda, tshi lidzwa musanda ngauri ndi mmbi ya musanda. Wa wanala wo ita tshikona muḓini wau u ya thathiwa ngori u ḽivhanga, ngori ṋanga dzi vha dza musanda. Ndi hezwo Vhugadisi. Idzi ṋanga dzi wanala? Ṋanga dzi wanala Tshaulu. Musununi u wanala Tshaulu, a uho fhethu na huthihi. Ee. Iḽa ine ya ranga tshikona i pfi mini? Iḽa ine wa wana vha tshi tswitsilo. Ndi phala. Ipfi phala, ee. Okay. Ee. Hai no, ndi khou livhuwa ngauri ndi sokou ḓivha uri tshikona tsha ila upfhi hei mvula yana, hei zwa sa itane tshi a ita mini, ndi zwifhio zwine zwine vha hezwo ndi zwone. Heyo ngoma i re afho zwino ya tou lila. Arali ni shango sa ni mvula ro ya ṋiani, ro ri to fhedza u lila, tshi tou lila muṱulagole, ambo dzi vha na gole, ambo dzi ḓa muya, mvula ya mbo dzina, ndi muṱulagole. Ee. Yo. Okay. Ee. Hai no, ndi khou livhuwa vhukuma kusineko. Ee. Mudzimu wa vhatonde zwino ili ifa vha khou ḽi fhirisela kha nnyi ane a ḓo tea u funza vhaṅwe vhathu? Havha vhatukana, ndi na vhatukana vhane nda khou vha funza, vha to litsha vhoi ndi zwavho, ngori nṋe nda litsha hetshi tshikona tshi afha, ngauri zwi ṱoḓa mukonḓeleli. Zwine nda dzula ndi khou semana navho zwone hafha, muṅwe muthu a nga si zwi kone. Ee. Iyi tshikona tsho katela vhathu vhafhio na vhafhio? Hetshi tshikona tsho vha tshi tshipfi Vhuṱavhatsindi, tsho katela u thoma Tshiwani, Makwarani, Vhuṱalu, Mudzidzidzi, Tshidzivhe, Tshilungwe, tshi tsha mashango a Sigisi. Mara haya mashango oṱhe o mbura a ri a khou ita zwikona zwao mashangoni, nṋe nda sala ndi tshi khou pfi Vhuṱavhatsindi ndi ndoṱhe, tsha vharwa u bva zwezwo swika na ṋamusi vha tou gwadama vha losha. Okay. Ee. Ah, no, vho vha dzhenelela na dzi competition kana dzi miṱaṱisano? Competition ṅwaha muṅwe na muṅwe ri vha ri competition, a huna muṱaṱisano une ri sie. A ri athu bva kha number 3. Okay. Ndi ri the most ra tshi dzhia number 1, ndi ṋaṅwaha fhedzi he ra dzhia number 3 ha Makhuvha. Ra dovha ro dzhia number 1 Khubi, ra dzhia number 3 ya Makhuvha. Ra vhuyelela muṱaṱisano wa Khubi, ra dzhia number 2. Okay. Mara ndi vhona tshikona vha tshi vha khou vhona sa vhone vho ambara mikumba, ndi ngani zwi tshi itiwa ngorali? Ndi uri ndi ḽone sialala. Kale ho vha hu sina ri tshi lidza nga dzitsindi na mikumba, u tshi wana ro vhulaya dziṱhoho ra vhofhela zwikumba hafha kha dzikhundu, ngori ra ri tshi vha ro ambara dzitsindi. Ee. Okay. Ee. Alright, ha no, ndi khou pfesesa. Ndo livhuwa vhukuma Vho Sinyegwe. Ha huna khakhathi Vho Gadisi. Ndau ndu. Muthombeni wa shango ngwenya. Vhuṱavhatsindi.